E mahana hopeʻa i roto noa tau hora riʻi, ʻōpani roa i teie mātete fenua, 2019 i Raʻiātea nei. Te mea pāpū, i raro aʻe i te fare ʻie rahi, ʻua varavara atoʻa te taʻata hoʻohoʻo. Inaha, ʻua pau atoʻa tā rātou mau māʻa hotu, e māʻa tupu i te hoʻohia. Mea tere roa ʻino, nā ʻoe, teie nei, te mahana hopeʻa, nā ʻoe hoʻi e tumu noa haʻatano, haʻatano paʻi i hope tā e māʻa, e māʻa. ʻUa faʻatopa vetahi feiā hoʻohoʻo i tā rātou moni hoʻo. ʻĀreʻa vetahi pae, ʻua tāpeʻa noa ia i tā rātou faito moni. Inaha, e ʻere teie anaʻe te vāhi e hoʻo ai rātou i tā rātou māʻa. On préfère garder les mêmes prix. Mea au aʻe nā mātou e tāpeʻa i tā mātou faito moni. Tē tanu nei mātou, tē hoʻo atoʻa nei mātou i tā mātou mau māʻa huru rau, nō te hoʻo faʻahou atu i te mātete. E ʻoia mea tere mau ā te faʻaʻiteʻiteraʻa rautea. Mais des produits locaux qu'on a plantés nous-mêmes. I te pae o te feiā hoʻo tiare, ʻua manuia atoʻa tā rātou hoʻohoʻoraʻa. I te matahiti, ʻua maraʻa te faito o te feiā hoʻo tiare i Raʻiātea nei. E ʻoaʻoa roa mātou, nō te mea, e te terā mau faʻanahoraʻa e tae noa mai iā mātou. E teie mahana, ʻua tae roa mai, e tā mātou e tūtava nei ē, ʻeiaha e haʻamāuʻahia terā taime. ʻĀfaʻi mai tā mātou e hoʻohoʻo i ʻō nei, tā mātou mau tiare e hoʻohoʻo i ʻō nei, roaʻa mai te tahi māʻa moni iti, ʻae, ʻaita atu ai. Teie ʻo Charles, e huma mero teie, mai tōna hoa ʻaruʻaruraʻa mai. ʻUa ʻimi noa na i te ʻohipa, ʻaore rā i manuia, i ʻōpua roa ai e haʻapiʻi i te tanu i te tiare, nā muri i tōna metua vahine, ʻaita ʻoia i tātarahapa i teie mahana. J'ai choisi de faire ce métier. ʻUa māʻiti au i te tōroʻa nō te mea ʻaita vau i fānaʻo i te tahi ʻohipa pāpū nāʻu. Nā tōʻu māmā i haʻapiʻi iāʻu i te tanu i te tiare, e tē haʻamāuruuru atoʻa nei au iāna. E nō te feiā e parau nei ē ʻaita e ʻohipa, tē parau nei au ʻoia, tei iā ʻoutou noa ra te hinaʻaroraʻa. ʻĀreʻa i te pae o te feiā tāviri māʻa, ʻua tupu ruperupe atoʻa ia teie faʻaʻiteʻiteraʻa nō rātou, inaha, ʻua pau rahi tā rātou mau māʻa i tāvirihia i te hoʻohia. La vente ne peut que bien se passer si effectivement. I ʻō nei, mea tere atoʻa tā mātou mau māʻa tei tāvirihia, inaha, tē faʻatāmata atoʻa nei mātou i tā mātou mau hoani. I roto i te faʻaʻiteʻiteraʻa, ʻaita e nehenehe e haʻamoʻehia i te parau nō te monoʻi Tahiti. I te reo o Māmā Thérèse Pani, ʻua hoʻona atoʻa te taime i te haereraʻa mai. Nā, i te fiu i hoʻo, e aha paʻi terā ʻoia, e toru mau mahana. E tano paʻi terā monoʻi i te feiā tāia. E terā mea, e mea roa. E terā ia mea monoʻi reʻa. ʻUa ʻōpani teie mātete fenua a tō Raromataʻi i te pae avatea, te mea pāpū, ʻua manuia teie faʻaʻiteʻiteraʻa rautea, te tītauraʻa ʻia faʻaineine mai ā, nō teie matahiti i muri nei.